Eyo niga L6 Kiremba Noro Ngozi. Eyo my nigga from Buja Kajeta Business nigga. This is L6. I'm here in the game. Yeah, DJ, let's go. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Bugaca mu gatondo kwanikira udupira kugira murabe ko mwo kwiyegereza abantu babafasha ico nirenza. Mwihangane gato, burya ngaruke kuba bosi kandi ngira ndabizirena. Namwe ubwanyu muratembera mw'iryo barabara, mwabona ubwo Burundi bw'ejo bwabasamu kawuvuma amazi, mukibagira zirya zibika ko zaramagi. Ico kibondo gishoboye gukura kigakoresha umwana wawe, muri ico gihe uzoba warashaje. Ibaze naho ubaye warabaye cadavre déjà nigga. Nibisanga urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Urihangane mwana, Imana irakubona. Niwivuka ico kirago uribuka gukora ku bimenyetso, kuko ubutanga burya ari hejuru. Sengusaba batya data duha ivyo kurya bidukwiriye umunsi, nawe nka kuri mwebwe ari nk'umunsi mukuru. Zera icizere burya nico gikuru. Bana, ntimuze mubabare ngo abandi bararya, ngo ibindi bakamena, mu nyuma mwiyumvire kwiba. Oya nigga, ubuhoraho burya arababona, ari hejuru niwe atanga. Esis resiko ase siko mwavutse, ahubwo niko mwisanze muri iryo barabara. Ndazi ko umujama mfise burya mumwita mubu, mumwirukana mwikubita ntibagiye nagwa ruvura. Ne mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Watoto barabarani, tulizeni vichwa, Mwenyezi Mungu anawatazama kati mikononi mwake, anaona kama nyie ni wenye mawazo, mtapata tu matunzo. Fanya tu maombi, pitisha kimdomo kwa kile unachotaji, endelea kusema kipato hakikivu mahitaji, utaanzia kwenye upangaji na taji zingua na umesha kuwa boss. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Urihangane mwana mwibarabara, aho urara uribwa n'umubu, umunezero wawe ugahera mu marira. Urasenga Imana bugizogufasha. Eyo nigga L6, ndahojeje abana mwese aho muri mwibarabara kumvo zitandukanye. Ariko mwana, icyo no guhanura umuntu niyaguha, uribuka kuvuga urakoze, yeah. Hatari the best pro.